Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai kaisa admission notice. Friends song, omo wngkha jara chini Tripura o government college teacher ni, teacher training ni bagwi, jara government ni o teacher training khainai hinwi uansugwi tongnai rok, ba baksa apply khai paikha, admission bo wngwi paikha, haino hai kintu vacancy khali tormani bagwi chini ST seat to simi 52 vacancy khali torokha, aboni bagwi jara 12 o 45% mark manjak rok, nwng BA paijak phano tongthung, MA paijak phano tongthung, jekunu degree paijak phano tongthung, kintu nwng 12 o 45% mankha hwnkhe nwng o training khlai mano. Hwnkhe aboni bagwi o je 52 vacancy torokmani, seat torokmani o jaga o, bo jaga o twlangjaknai hwnkhe DIET Agartala. Obo wngkha DIET Agartala College, o jaga o 17 ta seat, DIET Kakrabon, o jaga o 16 ta seat, tarpore DIET Kamalpur, oro tinta seat tongkho, tarpore DIET Kailashahar, oro noita seat tongkho, CTE Kumarghat o tongkho satta, total 52 vacancy ba seat tongkho chini 2020-22 academic season ni bagwi. Hwnkhe jara teacher training khainai hinwi tongnai rok uansugwi norok khlai mano government ni obo. Hwnkhe omo norok jara class 12 o jekunu recognized board ni 45% mankha hwnkhe no norok khlai manai. Hwnkhe oboni je form fill up hwnkhe offline cholinai, offline singsinai omo norok college o thangwi, jekunu college o thangwi je DIET college tongmani, a jaga thangwi norok ba SCERT Tripura section, DIET section thangwi norok form collect khlai mano. Form collect khainai hwnkhe 6 tarik January, khna 6 tarik January ni simi 14 tarik January jora norok o form mana hanai oboni bisingo. Sunday tei holiday bisingo bo o form manai hinwi sao o jaga o. Norok o form mamani pore norok application fee 150 taka rwinai norok submission ma khainai. Submission khainani hwnkha hwnkhe norok je 6 tarik ni simi norok form nakha hwnkhe norok 18 tarik January ni bisingo submit ma khainai. Hwnkhe norokni je submit khaimani pore norokni je counseling wngnai, counseling ni date rijak o jaga o 21 tarik, 1 mas, 21 tarik January o SCERT conference hall 11 ta AM ni simi 5 ta PM jora cholinai. Hwnkhe ophuru noni jotto document original ma talangnai, o jaga o borok document list rwkha, mark sheet 12 ni nangnai, jesa phano madhyamik admit nangnai, arpore PRTC, arpore ST, obo ma talangnai norok. Hwnkhe o jaga o saka jodi norok o counseling o attend tongya hwnkhe norokni je application submit khaimani abo cancel wngwi thanai automatic no. Hwnkhe tai jodi norok o jaga o kunu false rok rwi tongkha hwnkhe norokni application cancel wngwi thanai hinwi sao. Hwnkhe jara teacher training khaina muchungnai rok, 12 pass, hai khe BA pass wngthung, 12 o nini 45% mark tong hwnkhe nwng o teacher training khai mannai. Kintu o teacher training D.El.Ed khaikha hwnkha hwnkhe nwng 12 pass simi no wngjak, nini 45% hwnkha hwnkhe nwng o D.El.Ed training khaikha hwnkhe nwng primary 1 to 5 ni teacher wngwi mannai. Arpore jodi nwng 12 o 45% mark nini graduation BA o nini jeswk phano mark tongthung, mark kaya phano tongthung, nini 12 o 45% mark kajak, nwng jodi graduation complete khaijak hwnkhe nwng 6 to 8 ba graduate teacher ni bagwi bo nwng o D.El.Ed bai nwng teacher wngwi manai. Hwnkhe aboni bagwi tei kisa haino hai jora kaham rwjak phikha o jaga o, jehetu vacancy ba seat torokmani bagwi. Hwnkhe jara apply khaina muchungnai rok norok direct offline thangwi apply khaidi, je D.El.Ed ni je DIET college joto tongmani a jaga no manthoknai form, tai application bo norok a jaga no thangwi submit khai manai. Hwnkhe aswkno kaisa chikonsa information chini o je 2021 hamani, hwnkhe teisa jotono no hai hai hambai.